Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami, punapi gatra rahinane mangkin? Dumugi sareng sami setata becik, setata kenak rahayu, nggih. Selamat pagi anak-anak semua, bagaimana kabarnya hari ini? Bu Guru harap semua dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik, dan tetap semangat ya. Nah, alit-alit, rahinane mangkin, Bu Guru pacang nglanturang materi basa Bali ring materi sane anyar, nggih, indik paribasa Bali. Jadi anak-anak, hari ini kita akan melanjutkan pelajaran bahasa Bali pada materi yang baru, yaitu tentang paribasa Bali. Nanging sadurung nglantur, ngiring iraga berdoa dumun sareng sami, mangda napi sane pacang kaplajahin prasida karesepang. Jadi anak-anak, sebelum pembelajaran hari ini dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang akan kita pelajari, apa yang akan Bu Guru sampaikan nanti dapat dimengerti dan dapat dipahami dengan baik ya. Berdoa dimulai. Inggih, yening sampun alit-alit, sane mangkin piarsayang sareng-sareng napi sane pacang kalatarang Bu Guru. Nggih, sadurungnyane alit-alite dados sayagayang buku paket alit-alit, paket bahasa Bali, buku tulis, yening wenten sane penting, ngiring dados catet, nggih. Jadi, anak-anak, sebelum memulai, anak-anak silakan siapkan dulu buku paket bahasa Balinya. Silakan siapkan juga buku tulis. Jika ada yang penting yang kiranya anak-anak kurang pahami, bisa kalian catat ya. Nah, alit-alit, rahinane mangkin Bu Guru pacang ngicen alit-alite paribasa Bali, utamane indik peparikan. Nah, anak-anak, jadi yang akan kita pelajari hari ini adalah paribasa Bali, yaitu tentang peparikan. Tetapi sebenarnya paribasa Bali itu bukan hanya peparikan saja, melainkan ada banyak sekali. Misalnya ada wewangsalan, bebladbadan, cecangkriman, sesimbing, miwah sane lianan. Nggih, jadi tidak hanya peparikan saja, tapi yang akan kita pelajari hari ini yaitu tentang peparikan. Nah, apa itu peparikan? Napi nika sane kabaos peparikan? Peparikan wit saking kruna rik, tun, ntun, dados parik sane patuh artine teken pantun. Jadi, peparikan itu berasal dari kata rik, ntun, atau tun, yang menjadi sebuah kata parik, yang artinya sama dengan pantun. Nah, jadi anak-anak, bisa dikatakan bahwa peparikan itu dalam bahasa Indonesia dia disebut dengan pantun. Yening parik artinipun awi utawi karang, polih pangiring an dados parikan, ya. Jadi parik itu berarti awi atau karang. Mendapat akhiran an, maka menjadi parikan. Kadwipurwayang dados peparikan, artinipun awi-awian utawi reragragan. Jadi, anak-anak, sebenarnya peparikan ini sama seperti pantun. Peparikan puniki pateh sakadi wewangsalan, sakewanten binanipun wewangsalan punika wantah kalih palet utawi carik, yening peparikan kawangun antuk petang palet dados apada atau satu bait. Nah, jadi peparikan ini sama seperti wewangsalan. Wewangsalan itu adalah salah satu juga contoh dari paribasa Bali. Ya, nah, mirip dengan wewangsalan, tetapi bedanya adalah jika wewangsalan itu hanya terdiri dari dua baris, kalih palet utawi kalih carik. Yening peparikan kawangun antuk petang palet dados apada atau satu bait. Jadi, jika peparikan, dia terdiri dari empat baris. Empat baris dalam satu bait. Ya. Jadi, wewangsalan dan peparikan itu mirip, hanya perbedaannya jika wewangsalan dia bisa disebut dengan pantun pendek karena berjumlah dua baris, jika peparikan disebut dengan pantun yang berjumlah empat baris dalam satu bait. Lengkara sané riinan kalih carik kawastanin sampiran. Lengkarané pungkuran sané kalih carik dados arti sujati saha mawirama purwakanti A B A B. Nah, jadi dalam peparikan ada empat baris dalam satu bait. Kalimat yang pertama dan yang kedua disebut dengan sampiran. Kalimat yang ketiga dan keempat di akhir itu disebut dengan arti sujati. Dan peparikan ini berirama atau bersajak A B A B. Nah, alit-alit niki contoh peparikan. Sané pertama, wénten bé curik mabasa manis, bungkung pendok sedeng ditujuh. Bajang cerik kenyungné manis, selat témbok makita nyujuh. Contoh sané kaping kalih, bangsing di banjar, bedék majemu di baléran. Langsing buin lanjar, jegég buin lemuh magoléran. Nah, contoh lianan, contoh yang lainnya. Doyan liang ngandong kanji, depang tiang ngaba pitu. Yéning tiang ngelong janji, apang tiang kena tantu. Kubu linggah misi upih, gentong bolong misi buangit, kudu gagah ngaku ririh, kantong kosong sai ngelamit. Nah, nika contoh-contoh peparikan, nggih. Nah, alit-alit, asapunika dumun pelajahan basa Bali rahinané mangkin indik paribasa Bali, utamané indik peparikan, nggih. Jadi, anak-anak, sampai di sini dulu pelajaran bahasa Bali hari ini, yaitu mengenai peparikan atau pantun dalam bahasa Bali. Nah, dumugi alit-alité prasida ngresep napi sané sampun tlatarang Bu Guru iwau. Sané mangkin Bu Guru pacang ngicén alit-alité latihan soal melalui WA, nggih. Jadi, anak-anak, saat ini sekarang Bu Guru akan memberikan latihan soal kepada anak-anak melalui WA. Jadi, silakan nanti anak-anak kerjakan latihan soal yang Bu Guru berikan sesuai dengan apa yang sudah Bu Guru jelaskan tadi, ya. Nah, ngiring sané mangkin puputang dumun antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.